Cada uno de nosotros tiene esa melodía, ese conjunto armónico y ese ritmo, muy interiorizados en su corazón, su alma y su mente, gracias a bandas musicales, compositores y personas que se dedican a la música y al arte de crearla, es que llega hasta ti, este podcast de Por Amor a la Música, un podcast que te hablará de canciones, bandas y sentimientos que experimentamos al escuchar los sonidos que llenan nuestros corazones y nuestras mentes. Yo soy Andy Ortiz y bienvenidos sean todos a un episodio nuevo de Por Amor a la Música. Así es, bienvenidos sean a este episodio más del Por Amor a la Música con el especial de Pearl Jam. Acuérdate que cuando hablamos de una banda vas a escuchar parte de su historia en cada episodio y en 5 capítulos, en 5 episodios se dará la conclusión de la historia de la banda más una canción de la lista Por Amor a la Música 2023, mi año en canciones. Puedes encontrar en Spotify. Pocos grupos a lo largo de la historia del rock and roll han sido impresionantemente constantes, congruentes y consistentes como Pearl Jam. Se podrán decir muchas cosas de esta banda que surgió a principios de los 90 en la lluviosa y por muchos motivos mítica ciudad de Seattle. Pero nadie podrá acusar a sus integrantes de carecer de una idea precisa acerca de lo que ellos y su música deben ser. Por eso quizá todos sus discos, unos más, otros menos, mantienen un alto nivel de calidad. Por eso tal vez su modo de pensar ha evolucionado, pero sin salirse de sus principios. Al contrario de muchos de sus contemporáneos, y como ninguno de ellos, y ya más como más de un comentarista y crítico lo ha señalado, ninguno de ellos se ha quitado la vida o sucumbió ante las drogas o terminó casado con alguna supermodelo y viviendo en alguna mansión de Hollywood llena de automóviles de lujo y en franco convivio con el jet set. Sus canciones jamás han sido rentadas para usarse en anuncios comerciales y no han alternado en premiaciones tipo MTV con las fatuas estrellas del pop. Son músicos y viven para la música, nada más y nada menos. Eddie Vedder, Stone Gossard, Jeff Ament, Mike McCready, más Matt Cameron, que es el último y más consistente baterista de la banda, se mantienen ahí en un discreto pero seguro lugar, sin miedo a contaminarse de la superficie. Por eso Pearl Jam es lo que es y ha sido, una banda de rock que no necesita de otras cosas o escándalos para seguir vigente. Han emprendido batallas y han perdido algunas, que quizá, si no sabías, Pearl Jam es una de las primeras bandas que peleó contra Ticketmaster. Pero pues la guerra la ganan con la música. Y ese es el mérito que merecen y les ha permitido trascender a través de los años. ¿Dónde comienza la historia de Pearl Jam? En Seattle, cuna del movimiento musical conocido como grunge. Allí en 1984, Mark Arm, Steve Turner, Alex Vincent, Jeff Ament y posteriormente Stone Gossard coincidieron en el grupo llamado Green River, con el cual llegaron a grabar el EP Deep Six, el mini LP Come On Down y el LP Rehab Doll. Allí hay dos integrantes que se darían a conocer después con Pearl Jam. En aquellos años se estaba gestando un proyecto que pretendía dar a conocer una serie de grupos de la ciudad. Daniel House, bajista de Skin Yard y propietario de una grabadora de 8 pistas, reunió a su grupo con Green River, los Melvins, Soundgarden, Human, Malfunction. La producción corrió a cargo de Jack Endino, guitarrista de Skin Yard, quien se aseguraría un puesto en la historia al producir posteriormente los primeros álbumes de Nirvana y Mudhoney. El principio del fin de Green River se produjo cuando fueron a abrir un concierto a Jane's Addiction la noche del 31 de octubre de 1987. Mark Arm había dado una lista con los nombres de amigos e invitados para asistir al concierto, pero Jeff Ament decidió cambiarla por otra con los nombres de varios ejecutivos de importantes compañías discográficas a los cuales había invitado. Para su desgracia, ellos jamás aparecieron en el concierto. Arm acusó a Ament de anteponer el dinero a sus principios, dejó la banda y se fue de la banda Green River. Fue la disolución.
Stone Gossard se propuso organizar un nuevo grupo con una base de la anterior incorporando al cantante Andrew Wood, quien arrastraba el problema de la adicción a la heroína desde muy temprana edad. El conjunto se llamó Mother Love Bone y grabó el EP Shine en el 89. A mediados de ese año, Mother Love Bone comenzó las sesiones de grabación de su primer LP y a la postre el último, el cual quedó terminado a principios de otoño. El título elegido fue Apple. Poco después, cuando todo estaba preparado para el lanzamiento del disco, Andy Wood llevó su adicción a la heroína hasta sus últimas consecuencias y fue encontrado inconsciente en la cama de su apartamento en Seattle. 3 días después, tras entrar en un coma profundo e irreversible, su familia dio permiso al hospital para que lo desconectara. Y así terminará la vida de Andrew Wood, con lo que el lanzamiento del disco Apple se convirtió en un homenaje póstumo al cantante. Sin un fin muy claro, Stone Gossard y Jeff Ament se unieron a un desorientado Mac McCready y ensayaron en el ático de la casa de los padres de Stone, sin imaginar que estaban tocando las primeras notas de lo que serían las canciones que mucha gente conocería después. Y sin baterista, Matt Cameron de Soundgarden se ofreció a ayudarles y así poder grabar algunas maquetas. Paralelamente, el líder de Soundgarden, Chris Cornell, que había sido compañero de piso de Andrew Wood, compuso 2 temas dedicados a él, Say Hello to Heaven y Reach Down. Desde un principio prefirió no incluirlas como material de Soundgarden, con la intención de grabarlas por otro lado algún día. Gossard se hizo de la cinta y quedó muy impresionado. Pronto él y Jeff se reunieron con Cornell para grabar los temas y hacer un disco en homenaje a Andrew Wood. Esta grabación contó además con la participación de Matt Cameron y Mike McCready y el proyecto se denominó Temple of the Dog. Al mismo tiempo, Gossard y Ament buscaban a alguien que sustituyera a Wood como cantante en su nuevo grupo que estaban organizando. El entonces baterista de Red Hot Chili Peppers, Jack Irons, les recomendó a un surfista amante de la música que vivía en San Diego. Este recibió muy pronto en su domicilio una cinta con 3 temas instrumentales. Pasadas unas semanas la devolvió con letras escritas y las melodías interpretadas. No hubo duda, habían encontrado a la voz perfecta para el grupo y le enviaron un boleto de avión inmediatamente para Seattle. Y así es como se va gestando la historia de Pearl Jam. El día en que ellos deciden volver a formar la banda, ya no se llamaría Mother Love Bone, pues esa es la banda de Andrew Wood. A este surfista de San Diego se le conocería después, pero eso te lo contaré en el próximo episodio, el próximo miércoles 19, para que estés al pendiente, te suscribas, le des like a este podcast de Por Amor a la Música, que en este momento estoy hablando de la historia de Pearl Jam. Y para concluir el episodio te voy a hablar de la canción Misfire. La canción Misfire es una canción escrita por John Deacon. Es la primera canción de Queen donde John Deacon es el que le escribe. Anteriormente en los álbumes Queen 2 habían escrito solamente Brian May, Freddie Mercury y 2 canciones de Roger Taylor. En el álbum Sheer Heart Attack de 1974 es John Deacon, que es el bajista de la banda, quien tímidamente escribiría esta primera canción que Freddie Mercury disfrutaba cantar, porque hay que acordarnos que Freddie Mercury le daba siempre alas y apoyaba mucho la labor creativa de John. Entonces, este primer intento es una canción que en realidad era un tipo de broma, pero que a la vez es una canción que tiene un gran nivel de calidad interpretativa y vocal. Está en base a guitarras eléctricas y un efecto de guitarra de Brian May, lo que hace que esta canción suene alegre y tenga pues ya el estilo característico de Queen. Esta es la primera canción que escribe John Deacon, no figura en ninguna de las listas de popularidad ni mucho menos, pero nos deja ver más o menos el estilo que John Deacon
tenía para componer canciones pegajosas con ciertos riffs y arreglos que después, en el avance de la historia de Queen, podrás darte cuenta que él compuso grandes éxitos de Queen que muchas veces la gente no estaba enterada, cuyo compositor era nada más y nada menos que John Deacon. Esta canción tiene una letra muy sencilla, se dice: no falles, lléname con el deseo de seguir adelante. El arma está cargada y apuntando en mi dirección. En este caso la letra dice después: no sabes, querido, que el amor es un juego, siempre se trata de darle o fallarle, así que dale a tu tiro a tu blanco. Tienes que tomarlo fuerte, dispárame fuera de la vista, no falles, lléname con el deseo de seguir adelante. Y luego repiten otra vez la parte del coro: no falles, lléname con el deseo de seguir adelante. Tu arma está cargada y apuntando a mi dirección. Solamente hay una bala, así que no te tardes. El tiempo debe ser preciso. Dispárame a través de la noche. Vamos, toma un disparo. Dispárame lo más alto. No pierdas este tiempo, por favor, no falles. Y aquí, bueno, esa es la letra de la canción Misfire, que el significado es acerca de, obviamente, no tienes que pensarle mucho, que es un referente a lo que se puede hacer en el dormitorio y tener diversión. En este sentido, bueno, pues a Queen nunca le gustó descifrar sus letras. Hay muchas canciones, específicamente hablando, por ejemplo, Rhapsody Bohemia y otras canciones y composiciones de Freddie Mercury, así como de John Deacon, hacían letras que eran un enigma para muchos de sus fans y muchos de los estudiosos de la música, pero pues en realidad ellos no daban ningún significado especial más que el hecho de haber escrito la letra, y no daban nada de mensaje oculto ni eso. Esta canción se lee de diferentes perspectivas. Una de un hombre afligido con una condición que posiblemente le avergüenza para con su compañera, y el sentimiento de simple y sencillamente tener este gran deseo de que va a fallar para que no ocurra, con el término titular una vez más diciendo que pudiera ser algo así como una terminación muy rápida. Así que podemos concluir que esta canción está de hecho trata de lo que sucede en el dormitorio y una insatisfacción en el mismo. El cantante y su compañero pues están a punto de llevar a cabo, ¿no?, la situación, y antes de hacerlo, bueno, pues ellos se dan cuenta de que solamente hay una bala en su arma, que es una metafórica que no necesitamos explicar, y ambos están diciendo que ese proyectil se ha usado efectivamente y que les dé a ambos la máxima satisfacción. Esta canción fue escrita por John Deacon, como te lo comenté hace un momento, viene en el álbum Sheer Heart Attack y es la primera canción escrita por él en toda la historia de Queen. Y fue producida por la banda junto con Roy Thomas Baker. Se realizó en conjunto con Elektra Records y realizada en el álbum en noviembre 8 de 1974. Y finalmente, en este álbum, Misfire fue la única canción del álbum de 74 escrita por John Deacon. No escribió ninguna antes, pero sí escribiría después canciones muy interesantes. Y Queen tenía solamente 2 semanas para componer canciones para Sheer Heart Attack. Así es que quizá debido a eso es que se logró hacer que John Deacon hiciera esta canción. Escúchala en la playlist de Mi Año en Canciones 2023, Por Amor a la Música, disponible en Spotify. Es la canción aproximadamente número 11. Ahí vas a encontrar la canción de Misfire, o en el álbum Sheer Heart Attack
Es la canción número 2 del lado B del cassette o álbum. Vendría siendo así como la canción número 11 del álbum ahora en las plataformas digitales. Soy Andy Ortiz. Nos vemos aquí el siguiente miércoles con más de Pearl Jam y la historia sin fin. Hasta luego.